Kardom, neli B News 7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Brisma Tissopi, non birta thepi pen arjutha. Durong Rongpi arong amekar Khora Rongpi lapen Kave Terangpi atum KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local EM D Uphing Maslai aphan kachoro pajirpon. Non birta angton pen arjutha. Nijang Karbi Anglong number 2 Amri constituency keparlo Lower Amri Durong Rongpi arong amekar Khora Rongpi lapen Kave Terangpi atum aphan sorkar ahin pen PMAY-G ahemso kerap kapajir aputhak alanglitum ahin pen ning kangsam lapen kachoro pajirpon. Lasonsi alanglitum ahin pen nangkachethandun ateng ke alanglitum aphan lapuson sorkar atum ta nangkemathapondet abangke ning chingsampik anlo. Lapen ilitum ning kachethenei KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local EM D Uphing Maslai lapen labangso ahem nangkekimpi abangphu Dilip Rongpi atum aphan sitame ning chingsampik anlo. Lasonsi non ilitum aphan puthot keso kachelangji aphan lapen kecho ason sitame nangrap thek asonte mesenji pusi Khora Rongpi lapen Kave Terangpi atum KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local EM D Uphing Maslai atum aphan choningri ponlo. News Desk Report, B News 7 lapen birta angton pen langpon itha. Khora Rongpi. Khora Rongpi. Khora Rongpi. Khora Rongpi. Ya. Ini ya, pun kena ta itu, kami hadak Langroi akung dolong arai dolo. Neli abangke arje nangkejang, jang arje nangkejang, kejang, kejang. Amat, anke, neli mo abang. Contact abang klemlo. Ahem nangkimpilo. Bang selak ngut. Nangduk do-onglo. Abang ta hala tolung ke. Mati, anke sorkar abang ikanghon ako ho, lo neke. Anke so nangkipilo, nening kangsam pen vanglo. Mati sorkar ta ani keduk, ani kesung, ani keboi, ani nepi kecham, neli kecham, nehem kecham, neli kecham. Pen sorkar ne kanghon pen nening ingsampiklo neke. Ladak ilitum dak local EM D Uphing Maslai aphan pusitame nangli ahin pen kachoro pajirji ma? Oh, pajirji. Lason hai jam en. Uphing Maslai jam en. Hak aphan ta keheno ave. Nening sampiklo non ne. Nening sampiklo. Anke non ke ave yang ke ne, ne choi cham ke lo, ne choi cham ke lo, ne choi cham ke lo. Anke non nangke, ka atum, rai mek kave abang ne, chongja thekthe, chitulu thekthe, cheklam thekthe, cheklam thekthe, rija, rija, rija. Kono manang atum. Tangte. Oi, EM ta aning kamatha pen. Jongsi. To. Kartanglo. Cheklam thekthelo pura. Kini titi aduli bak ni hongte. O anu jo. Non labangso ahem nangkimpi abang mate nangli ning chingsampiklo. Sampiklo. Tangte labangso ahem komatsi nangliphan, nanglitum aphan nangkekimpi la? Nangkekimpi he. Lalo. Alangli men, alangli men pilo? Alangli men pu-i ma? Nangmen tin jet. Dilip. Dilip Rongpi. Dilip Rongpi. Alangli si labangso ahem nangkimpi la. Nangkimpi la. Chal. Kave Terangpi. Tangte, Nangli. Nelitum nangrap ke, ke lai lo. Army Delhi si. Abang ampak bebe dulu. Ladak ilitum, ladak local alangliphan theklonglo ma? Theklonglo. Alangli nangkerap apot alangliphan sitame nangli ahin pen pine ning kangsam pajirji ma? Ning samjirji kali lo, neli ke panang choro longlo. Thank you. Oke. Kol lede. Bang, bang, bebe dulu.